guys. Nangtum ke. Kadokave aphan tame. Pini abang nang chot polo raman hedi. Ya, kardom, lasi birta padar repin pen pangcheng pinona. Pini lethot laso ke nangkevanpi nangkok, laso a video nangvanpi nangkok alamthe abang ke lapulo chingki chethan nang detail pen kecheng pen kejut nanglitum nanglang non. Lasi neli hom men vanglo pen ta lason Arleng atum achibiya pu abang ke theklongle pinlang mate chinidunde pinlang. Pacharting ilitum chinide pinlang. Lake komatlo pate RSS Bongo Sena atum si mate Bihari bang akhei mate keche aso atum si son pacharting chen ke kebonai. First time lo Karbi Anglong pen non social media non ta chethang plup lang-ik tame nanglitum. Lasi padar repin pen video lang-ik tha. Lasi nanglitum video kelang pen mate nanglitum chinipo. Ko-ansi ahok lo. Mate ko-an lo kechelang me. Ilitum munthi damtha. Lake bang aron si kevan ke. Ilitum aron kali lake. Biya pu ke ahok ilitum ta piso sume ke bang ta chehang-olo, neli ta theklong-olo. Neli YouTuber ahin ta lang-un bomlo. Puvoiphit ta lake kengsang atum atep si kevan thu. Bang ateng follow dun nangnelo. Kengsang atum anatthu ke follow dun nangnelo. Ilitum a-Karbi arong si chelang nangpo, jutang jubat ke. Bang along follow dun te bang athok dun nangpo. Bang nangthe mu nangpo. Lasi non abang ke pon number 2 along damtha nang ingdeng hini along, ingdeng hini along kevang thuji pu abang ke inut arloso non hesi duty pen kevang lang thu. Nang duty pen vang non, ne ke dak dukan alongsi lam than bom ke ya. An chui chono si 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 chono di. Si lam he. Lasi padar repin pen alangli video lang-ik tha. Hello guys. Nangtum ke nerlo an chot-etlo ma, thik-etlo ma, neli chochelang non si room chevang lang. Duty pen hedi. Ne room pen helo u-edet mati ne kam keklem dun adim ke. Para ke non. Lasi nanglitum alangli video kelang pen ta chinilo di. An kangchir ke chethan nangnelo ke da. An kangchir chethan nangnelo ke. Video post se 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 nangnelo. Duty pen vangji vang-o, vang vang mene te views long chini mene pele he. Laso aphansi alangli kabonai la. Son thai la. Lasi reel pu ke majok ta bonai. Seta alangli halo neli first time theklong la. Video chebonai seset ke therak meme di. Ya. Therak meme. Lasi non abang ke ingdeng kethom along damthu nang, ingdeng kethom along kevang thuji pu alamthe abang ke. Avur pusi mandet, avur pusi pu nangpo. Avur pulote kopilo pulote kosonlo, monsam ke na anta dobom la. Nangkejap thulo. Social media along jongsi purom vaklo, YouTube, Facebook along purom vaklo te bang apiso pen kekatrap mate bang ahem arit kekatrap. Mane ke sarpimar abang ke risomar along dunpo, sarmar abang ke okorjang pon thupo. Laso aside abang ke ington nangpo pusi neli ahin pen choningri padolo. Jongsi ingtonte pute sudak pen pinremlo, mate sudak pen ingsai ni pusi Karbi Anglong arat atum aphan neli pachini. Thu. Lasi lang-ik phino video. Kadokave aphan tame, nohok le dos tame alangli, dam aling tame jerpi jerpu along le dos tame, kevangji aphan tame choningrilo. Lapen o pu osomar tame ajo tame kachiri kachirulok. Lasi neli ta an ta chothekthe. Ajo vang tame, tuve tame yangdetlo ajo vang tame. Alangli kachoningri jinso meme an. Karbi Anglong arat seta theklong abangphu do pusitame laso arloso aphan sudak pen ingsai nangji lapen nepchek la ahem pale non lapen sudak pen nelitum ingsai nangji. Labang kenangsot. Labangsi ningduk meme. Yo, ningduk meme labang. Lason cheplang pledet nangji Karbipi pulote. Isi tovar kejapon, mate mek langno no langno kejapon pusi neli hok damlo, honthe damlo labang. Lasi non abang ingdeng phli along damthulo na, kejutsi angdeng lo. Lasi kejutsi angdeng along kevang thuji pu abang ke, kelang selet pu abang li, lake ingnek meme alamthe. Ingnek meme alamthe abang lapu helo. alang methang lam ningjepo, halaso lam ningje abang avar chorpo lapen record thupo lasi ku pine thuji. Laso arlosan langselet pik, madu ta video bonai thek sita lason kalidet nangji. Amethang lam ningje ningjepo ako record thupo ako dak upload thupo pu lake laphan sono Karbi Anglong arat atum nanglitum pine ningje. Kelangselet poli de kiputot poli. Thelang amlo ne theklong. Pader pen pen video lang-ik pin alangli video. Pini abang nang charpo lo ramat hedi ladak Kokrajhar alongsi hedi pini abangke anchodetpo pulo. Anchodet aphi lote chedam te joipo jala hedi kamatha la chicken ahan pen hedi chicken sobji ne hem asor abangke lang nang ampak lang lok lo dei lo si pini abang hedi anchodetpo pulo don marli. Lasi nanglitum video kelang pen matha chini tahai po. Alangli voice record ningje mesen si ako haladak ke ka-edit thu. Ka-edit thu ta nalo pulote KineMaster alongsi alangli ka-edit. Lake kopilo Karbi Anglong arat atum ke kamatha damji ke nanglitum arideng si dolo. Neli det ning mathapo ke neli ke ingcham pule hok dia sita heno nei ma pusi neli YouTuber ahin aphan mate neli pachinilo nanglitum aphan. Nanglitum arideng si dolo. Laso arloso. Amen neli nangthan thedet, amen nangthanpo. Bina Phangchopi pu. Alangli amate Facebook page along kachibi ke. Lasi. So guys, pini abirta abang la-an cholo lapen langme upate nanglitum share tha, subscribe tha lapen ansose ili neliphan lam me nangkethanji aphansi mate kechokche kelele adim dokok pulote nangpakeng ponji aphansi choningri lo, kardom la-an cholo.